1923 сыллаахха олунньу ый 13 күнүттэн кулун тутар үс күнүгэр дылы. Манна 18 күнү быһа бу Александр Николаевич Карманов уһаайбатыгар Иван Яковлевич Строд обороналанан ыппыта. Кинини хэттэ үсчэкэ киһилээх Анатолий Николаевич Пепеляев күүстэрэ төгүрүйэн сыталлар. 18 күнү быһа кини манна сытан туох диэххэ оччотооҕу кэмҥэ сэбиэскэй былаас представителлэрэ буоллахтара дии кыһыл кыһыллар уонна советскай былаас туругурарын туһугар охсуспут дьоннор буолла дии. Манна сүүсчэкэ киһитин сүтэрэн ол 18 күнү быһа аччыктааһыны тугу бааһыран өлөөһүнү арааһынай ыарахан ситуацияны туораан туоратахтара дии. Анатолий Николаевич Пепеляев бэйэтэ 22 сылтан 1922 сылтан быһа кыһыны үс ыйдаах тымныы хаамай тымныы хэтинньи ахсынньы тохсунньу ыйдары быһа айаннаан кэлбитэ манна. Эптэ уонна Амманы ылан баран 200 километр эрэ хаалбытын кэннэ бу алааска бу саһыл сыһыыга строду кыайаары тохтоон хаалан ол туга барыта туга диэхпиний былаана барыта тохтубута. Именно бу алааска тохтубута. Онтугабытын дьэ аны хаас кулун тутар ыйга биһиги 100 сыла туолар. Ол юбилейа буолар, 100 сыллаах юбилейа. Ол иһин бу дьэ билигин саһыл сыһыыга реконструкция бөҕө буола сылдьар. Сорох памятниктары восстанови гынаһын, сороҕу реставрация, реконструкция үлэтэ бөҕө буола турар. Алексей Михайлович Дексиляков Семенов дьиннээх араспаанньата бу биһиги дойдубутугар лыба үрэҕэ диэн баар. Ол үрэххэ олохтоох Семеновтар, ол төрдүгэр олорор Семеновтартан сыдьааннаах киһи. Бу Семеновтар бэйэлэрэ сүрдээх баай историялаах, сүрдээх үтүө маннык ыччаттардаах уруулар. Кинилэр буллаҕына ыччаттарын иһигэр киирсэллэр. Холобура, Семенов Пилип Дмитриевич диэн бу Алексей Михайлович Десиляков өссө киири ааҕыахха сөп киниэхэ холбу Петр Ионович Яковлевы. Бу дьоннор буоллаҕына оттон төрүттэрэ олох биир үһүөн уонна Алексей Михайлович бастаан кини бэйэтэ кыра отон Абаҕа оскуолатын үөрэнэн бүтэрбит киһи буолан үөрэҕэр дьоҕурдаах буолан суруксутунан үлэлээбит киһи уонна биһиги Сахабыт сирин автономията тэриллиитигэр быһаччы өҥөлөөх киһи диэн биһи сыаналыыбыт. Ол курдук кини бу бастакы Чурапчыга ыытыллыбыт конференцияҕа суруксутунан үлэлээбитэ. Онтон салгыы үлэлээн баран Ойуунскайдааҕы Мосовтааҕы кытта бииргэ алтыһан улахан дуоһунастарга тиксэн ол курдук Саха сирин наркому үлэҕэ наркомун быһыытынан биллэн үлэлээбитэ. Оннук уонна кинини элбэхтик тыллаах-өстөөх киһи буоларын быһыытынан командировка ыытаннар дьону агитациялыырга, бу саҥа олоххо киирэргэ үлэҕэ күүскэ үлэлэспит, туһаммыт киһилэрэ буолар. Оннук. Оннуттан бу биһиги нэһилиэктэн Дьэссилээхэ эрэ буолбатах. Биһи нэһилиэктэн Мин уруккаттан даҕаны ахтабын, бу кыракый биир нэһилиэктэн элбэх киһи ЯЦИК чилиэнэ буолан, саха автономията үлэҕэ атаҕар турарыгар күүскэ үлэлэспит дьоннор бааллар. Ол курдук Афанасий Васильевич Жиркова ааттыахха сөп, Иван Дмитриевич Емельянова ааттыахха сөп. Оннооҕор бэл сүрдээх нэһилиэк боростуой үлэһит киһитэ Заборовскай Василий Игнатьевич диэн эмиэ ааттыахха сөп. Оннук. Онон кинилэри барыларын иннилэригэр бу Алексей Михайлович Дьиксилээхэп турар. Кини сүрдээх күүскэ үлэлэспитин түмүгэр репрессия аҕаламмытыгар репрессия түбэһэн хаайыыга ууруллан эһэ хайаҕа баран үлэлээбитэ уонна онно сырдык тыына быстан онно түрдөнү сыллаахха хаалбыта. Онтон биллэн туран биһи нэһилиэкпитигэр кини аатынан киэн туттабыт. Кини аата төһө даҕаны баҕар үрдүк дуоһунаска үлэлээбэтэҕин, олох инники күөҥҥэ сылдьыбатаҕын иһин кини буоллаҕына саха автономиятын, автономиятын олохтоспут биир чулуу киһи буоларын бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Оннук бэлиэтэниэн баҕарабыт.